Tele fa feilo ia lo to mamalu, mai so le nei tai au fou. Ona mo mo no fai tauina se upu mai la fionga re atua tatou te amatai. I le nei tai au. Na o fia ina wala tau fai mai a te au. Tatou te o i le fale o Jehova. O lo fa matala mai ai le fia le nei tai au. Tatou te fia tatou te o mai ia Jehova ai mai se o lo tatou watua le tatou tamare lang. Fa felo ia tuai le nei tai au. Ono tu lai le ava ma fa lo alo ile swafa manu malo Yesu Keriso lo tatou wari fa ola. Fa felo ia tuai le tatou komiti au. Mai se o le nei tai au ile sunga le tatou tai au ma faltua. Le ngata fo ile le tatou au tustusi ma faltua ia mai se foi ia le sunga le tatou te oloa ma faltua le nei tai au le mamadu o komiti. Fa felo ia tu le nei tai au. Fa felo ia tu foi le mamalu o tatou tai mtanga luenga I fia o le ngā luenga I Samoa o e lo tu mtangi olo ngā luenga. Fa pea I susunga I fa fea ngainga. Le ngata foi leo tamā tina mātutua. Malolo manu malo le tatou ngā luenga. Toi tai o ngā luenga le atua. Fa felo ia tu le nei tai au. Ia fa pea foi o e mautofi ese le vasenga o toi ina. Mai se lava ia le ngā luenga mai lava I maunga tele se o atu I maunga iti. O le tatou ngā luenga Samoa. Ia fa felo ia tu ia te o tou umalava. I le swafa manu malo le tatou ari faola. I le ngata foi lea le tatou. Fa felo ia tu indisi o ma malu le tatou atu nua lo mai moa mai le nei tai au. Fa felo ia tu ia te o tou umalava tauna ia fa manuia le atua I lau maftanga. E ala I le nei tai au ne swafa o Yesu. Amen. Ia e ole atu lo e lau fai pese. Langina se vi inga o le atua. E ala I le nei tai au. Pono mai o tō wao lau sāngi I tātou le talo. Lo mātou tamai o le langi, mātou te vi ia lava lo suafa le nei tai au fōu ma le mātango fie.
Ua mātou o mai le taimi e te whetalai e whalongolongo lo nuu le tua. O na mātou o le lea whetalai maia. Ai sei o mātou whalongolongo le nei tai au sofina ngalo. Ina ia mātou sāwa vali ai. Ia vi ia i pea o Iesu e whaavavau. So soani mai lau mea whainga ruenga le nei tai au. Ia mātou vi ia lava lo suafa e whaavavau lava. Amen. O le tatou mau au tū le nei tai au. O lo maua lea i le mātai o luas fun ma le valua lona whai upu mua mua. Whai tauina whape nei. Ua mawai le sāpati. Ua tafa ata o le ulua i aso le vai sāpati. Ona o atu ai lea o Maria le makatala. Ma le isi Maria e asi i le tuunga mau. Ma lo wha autu ina whape nei. Tato autu e le te tau o na whaise ngā luenga i le aso sāpati. Ina ole masina atoa nei o lo alanga i pea i le whiau le winga i tato i le sāpati o le atua. Ma o le tae au le nei e le te tau o na whaise ngā luenga i le aso sāpati. Se tato koe pāki le mau le tato te iai. Whai mai le mau lea ua mawai le sāpati. Tele tangata wangungulu i le mau lea. Whai mai o lo whātaua ina le toi tū mai o Iesu i le mau lea. Ai pe tai o upu ana e whae mua. Ua mawai le sāpati. Ai sea, na whaatali a mea uma. Se ia mawai le sāpati. Se i uma le sāpati o na toi fo'i loa leo tangata. E toi whai ngā luenga ma le me masani ai. O le whai upu e lua o le tusi lava lea les. Whai mai ua sau le angelu. Whai mai ua whauta fo'i ua tōle mafuia tele. A wawalu ifo le angelu o le alii mai le langi. Walu atu mafuli ese le maa le ngutu al tuunga mau. O lona winga tau mai ia iai le si vaenga taua. O i le toe tū mai o Iesu na whaatali ame uma. Te ia mavae ia le sāpati o le atua. Aso tofi, aso wharaile, alua i ma le sāpati o le atua. Tolu aso whetalai Iesu. E mavae aso e tolu. Ona o toe tū mai ai lea. Inclu lai le sāpati o le atua. E o lava i angelu o le langi. La tau te iloa uma tausi le sāpati o le atua. Alea, mavae le sāpati. Ona sauro le o le angelu e fuli ese le maa i tuunga ba. So i tātou te iloa ai. E o lava le nofua li o le tātou tamau le langi. E o lava i angelu e tausi sāpati uma e tausia ia le sāpati o le atua. E whaalo alo e te iloa i le mamalu o le tausinga o le sāpati o le atua. E ala lea i le tai au lea. Whai mai na ua mawai le sāpati. Ona toe tū mai ai lea o Iesu. Ai maise ia lona finangalo. Ina ia whapena ana whaalia pea le tāua o le tausinga o le sāpati o le atua. Ona iai loa leo le fesili u tau nuu mai la ia leo le fesili tai au le nei. Whapena il fesili. Ai se ai soli ai e tangata. Ia le sāpati a le atua. Ai se ai soli ai e tangata. Ina wātoa lele masina le nei. O la unga le sāpati. A le ase tā ua ia te oe mau. O le tau singa o le sāpati a le atua. Tato atu le mau. E se kelu e lua se fulu. Ia o tau whapa ia ina fo i o sāpati. E whai fo i ia ma whai longa ia te au ma o tau. Ia i loa ai e o tau. O au lava o Jehova lo o tau atua. O te mana e wha mamba whaina le laina lea. Ia i loa ai e o tau. O au lava o Jehova lo o tau atua. Wha wheo na i loa e o tau. Wha wheo na tato i loa le atua lea. Whata o to iwa, whai po se fulu. O le matau i a Jehova. O le amatanga o le poto lea. Ia i loa fo i le pa ia. O le ata mai lava lea. Si o le amatanga i o mea uma, o lea. O le matau i a Jehova. Whai mai o le amatanga o le poto lea. Wha whea maua le poto lea. Whai mai ia i loa fo i. Le pa ia i loa lo tatou tamai o le langi. Whai mai o le ata mai lava lea. Se wa tele diploma, tele tustusinga. O whai longa e tau wā i tangata. Tasi ale mea o le matau i a Jehova.
ona e iloa lea o le paia, fai mai o le ata mai lava lea. Le ata mai lea. Tusio Ioane, evangelia Ioane sumarifā, fai pe sumale ono ma sumale fitu. O te fai atu fo i tama o Yesu le fetalai. Ona foa i mai ai lea e ia ia te o tau le tasif sosoani. Ina ia tu mau pea o ia ia te o tau e whaavavau. Fai upu la sumare fitu. O ai la le sosoani lea. Fai mai o lea nganga lea. E tupu mai ai le upu moni. E le mawhai e le lalolangi o na talia o ia. Aua le va aia o ia. Ua le iloa fo i o ia. Yo te loa pe o le taimi po e whata inga taimi le na alanga ai le au i Samoa. La unga el tato te itai au i Samoa i le. Upu moni a le atua. Pe taina vavao i tangata. O lava i le palemia ma le palemene. Na i lava i na ave le whaamsinonga maualunga. Ia wa tato i lo le lei a. Pa wā kei se ave i whaamsinonga maualulunga. Mo meo whasi o tangata. Ia mai e te i le kapeneta po le government. Ia te loa le toi po se lilo o tato taitai. Ao ele o se whasi. Ele o se tangata whasi o tangata. Ele o se tangata e whaaleanga lotu. Ai, tū mo le atua ma le upomoni. La unga le fe au o tala le lei. Le upomoni a le atua. Ale fai mai. E le mawhai e le lalolangi o na talia o ia. Le angangpa ia lea. Awawa le va aia o ia. Ua le iloa fo i o ia. Fai mai lo le laina lea. A o tou. O ai o tou lea. Ua o tou i loa o ia. Awa e tu mau pe ia te o tou. E iai fo i o ia i to tonu ia te o tou. O e o lo tausia po lo inga le atua. O e o lo wha maoni ma tausi i le sa pati o le atua. Fai mai, a o tou, ua o tou i loa o ia. Le upu leo le loa o ia. E i lo le leia le angangpa ia oe. Tā tou ia tausia po lo inga le atua. Tātou foi tātou te iloa le atua. Lona o inga ele tu e whatonua i tātou. Ele o tangata e whatonu so. Ele o tangata e whaia ma whatonu te mi uma. Aisea, i e iloa e peisi lunga o le tātou wata mai, le wa mai ele atua. E ala i le matau i le atua. E mai loa leo tusi o Tanielu sumaltasi, whai upo e tau sumale lua. O e anga sala i le whea ngainga. E le anga i la tau i a te ia i wha ole olenga. A o le nuu. O e ua i loa lo lato ua tua. Lato te wha malo losi, ma whai mea te tele. O le nu whai mai o le nu ua i loa lo lato ua tua. O i lato ia i lua me, e wha malo losi, ma whai mea te tele. O ame, wha malo losi ai ma whai mea te tele. Wha ringa sumale lua, sumale fitu, whai mai waita foi, ia le tā rako i whawhine. O nā alu atu leo ia tau le taua, ma e wato toe o lana whanau, o i la ia. Vai mai o e tausi polo inga le atua. Ma ua tā ofi le mau ia Yesu Keriso. E wha malo losi e tausi polo inga le atua. Whai mea te tele, o a mea te tele. La e tā ofi ai umai o ngā luenga le atua. Tā ofi le mau ia Yesu Keriso. O le tato pokalama lea tato taitai, se lau whaafe lelo tato iai. Pe ona iai le tato kou le iai o le se lau luas fulu. Fast food tau sanga leo tato iai, leo tato ilo ai. O lo tato iai le whaamasinonga o e ola. E le taimi nei, taimi leo se lau whaafe, whai mai le whai upu. Sumar whaafa, ringa le sumar whaafa i pue toru, whai mai. Walato pe pese foi. E peisea i o se pese fou. I luma o le nofo ali, la le winga le, o le mewhai mai, e peisea i o se pese fou. E matua le pese alea, na o lava ia Yesu, na ua apostolo na pe pese i le vaenga mua lea, o le se lau whaafe. Tau ta, na toi ta ofi la ia lea, se i wha mau wha i longa, ia o e to toe o le wha na ua lea tua, taimine i olo tato iai, e le whaamsinonga o e ola. Olo na winga o oe mau, o lo tato pe pese le pese fou lea. E leo se pese fou, au le whaalongo le langi, le whaafofonga le atua le pese lea. Te u whaalongo mai ua pe pese atua, i le nuo le atua. Whai mai e pese a i o se pese fou.
ta lo fai ya oe ma upo tato yai la fai pese lea fe mai lo leo le si laina fe mai ele ma fai a fo ye se tasi o na o a o ile pese ai se na o e lo ui mai I fai nga chama ti nga I o lo tato yai ai mai se toi taimi o le nei paneta o lo tato ui ai ai mai se le tau singa o le sapati o le atua fe mai la ele ma fai e se tasi na o e a mua mua o e wa muri atu I le tamai ma moe lua o I lātou o e ua whātauina mai tangata ma lontolu o e ua whāpolo-poloina mo le atua mai tamai ma moe se stake le nei tae ao o whapewhea mai oe o e iai mei e tolu fia muri le tamai ma moe fia mafuta atu le tamai ma moe le nei tae ao ai lātou o e ua whātauina mai tangata o e ua le toe popole I whaamtalanga ma upo tangata e whai mai aua tu tasi alo kou mo le malo ina ia maua se vi inga o le atua ia malontolu o e ua whaapolo ina mo le atua ma tamai mamoe e manu malo le tamai mamoe manu malo mai tatou ai mai se le tau o lo tau ai le nuu o le atua ma le whanau o tangata tauna ia whaamanuia le atua I lau mafutanga le nei tae ao a vea le nei aso fou a vea le nei tae au si tae au manu malo ia te oema tau le tau o ngā luenga le atua ina ia maua se vi inga mo ia malon fitangal tau na ia whamanuia lava le atua I suafo Yesu amene o lau sauni e tātou le talo lo mātou tamai o le langi ia vi ia lava lo suafa e whaavavau whaafetai mo lau upu whaamalo sia I mātou uma e maise o le nei tae au fe au mga luenga le amatou whenga iai le nei tae au. Le atua iai au whaamanu ianga ia te I mātou. Tumau mai lo alofa malauanga le le. Ia lava o Yesu e whaavavau lau. Amen.